Tei 24 tarik Khumpui Cultural Academy ni Nuajiba bai Vivekananda Moidano, abono Astabal Moidan hinwi sinio. Aro salnwini program tongo. Hingke o program o chini oro je bukung bara 19 dopha tongmani borokni mwsamung, borokni rwchapmung aborok phunukjago. Tei abono karwi chini Tripura hao je wanjwi dophani borok tongo, borokni bo traditional je rwchapmung mwsamung rok tongo, aborok phunukjago. Abono karwi nai aro je math tongmani, o matho food ni mane bukung bara rokni chamung nungmung, traditional je chamung nungmung tongmani, chamung nungmung borok bo tongo, stall rok bo tongo. Hingke norokni bisingtwi khlai chwng koina muchungo sara Tripura ni joto borok rokno, bukung bara, bukung bolong jotono aro no joto phaibaidi. Hingke e je ter, e ter ni bumung wngkha Kwthalaimung ter. এটার নাম হচ্ছে সম্প্রীতি উৎসব। আমরা নাম রেখেছি the festival of unity. এই দুদিনের festival of unity, আপনারা সবাই আসবেন, norok jotono sok phaibaidi. Hingke aro je chini Tripura hani kwrwng kwrwng jagani je borok rok, mwsanai rok, rwchapnai rok jotono sok phaibaidi, norok phai nai phai. Sir, chief guest. Chief guest hwnkha khe chini hasteni borok gwnang Kokrok Chief Minister Doctor Manik Saha, bo inaugurate khlai khe. Tei bono karwi bo tai kubun guest rok bo tongo. Chini oro guest tongo, aro Sushanta Chowdhury, tei Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma, Santona Chakma, Shukla Charan Noatia, tei chini Agartala ni je Mayor Deepak Majumdar, borok bo tongo. Hingke borok karwi bo teibo special guest rok tongo. Special guest tongo oro Nabadal Banik, Honorable Chairman TIDC, Pramod Reang, Honorable MLA, Shri S Prabhu, IFS, Shri Prasanna Gogoi, Director NEJCC, tei Subal Bhowmik, Social Activist, tei Sanit Debrai, Publisher and Editor, Ajker Khoriar. Omo wngkha chini guest ni list rok, borok jotono tongo. Sir, o kwthalai je utsob khaimani amo main uddesho tamo? Aboni main uddesho wngkha khe to naidi tabuk ha gwnangwi no naislemung, sejalaimung, amtwi mangwi tonglaikha, kaisa no kaisa chajakya amtwi rok. Hwnkhe i hao je tongma hwnkhe bo chwng jotono kwthalai ma tongnai. Hwnkhe am bagwino i terni bumung narwkha Kwthalaimung. Omono bisingtwi khlaiwi kwthalaimungni kok no chwng sajak. Sir, oro nukha Cultural ni Academy hinwi sao. O academy sombonde kiya sadi, borok da finance khai o program khai tong na kuno ekta sorkari bai? Na, na, na. Abo finance khlainai to kwbangma borok no tongo oro. NEJCC ni bo chubachu nahaka, state government bo chubachu nahaka, tarpore Agartala Municipal Corporation ni bo chubachu mankha. Jotoni chubachu no abo. Hingke je team rok phainai borok ni bisingtwi kuno expert phai discussion wngla sudu phunuknai. Phunuknai. আর আমাদের এখানে উপদেষ্টা কমিটি এবং মেম্বার সকলেই আছেন। আমাদেরকে সব সময় ভালো রাস্তা দেখানোর জন্য আমার ফুকন দাস আছেন, আমার দাদা বিকাশ দেববর্মা আছেন, আমাদের আরেকজন, মানে ওইটা মূল্য অরুণ দেববর্মা। আমি বলবো কি উনার বদৌলতেই আজকে আমি এতটুকু করতে পেরেছি, না হয় আমাদের এখানে 19টা জনজাতিকে একত্রিত করার এই উদ্যোগটা আমার হয়তো এত আমি সহজেই করতে পারতাম না। আমরা যেহেতু ট্রাইবাল নন ট্রাইবাল বসবাস করি, তার জন্য আমরা বাঙালিকেও রেখেছি, আদার্স মণিপুরিকেও রেখেছি। এখানে আমাদের 61 জন পার্টিসিপেন্ট করবেন, কস্টিউম শোতে র‍্যাম্প ওয়াক করবেন। তার মাঝে আমাদেরকে ত্রিপুরাকে আরও নাম গর্ব বোধ করার জন্য এগিয়ে গেছেন, সে হচ্ছে মিঠুন দেববর্মা। ত্রিপুরা থেকে ও অল ইন্ডিয়াতে ফার্স্ট হয়েছেন মডেলিংয়ে, এবং নর্থ ইস্টে আদম আর সেন্টু, নাম হচ্ছে শান্তনু, ও নর্থ ইস্টে ফার্স্ট হয়েছে। ওরা দুজন, ওদেরকেও আমরা রিপ্রেজেন্ট করছি, সঙ্গে কস্টিউম শোকে রিপ্রেজেন্ট করছি, নাচ গান। গারো কমিউনিটির ওয়াঙ্গালা একটা টিম আমরা মেঘালয় থেকেও এনেছি, কেন গারোর ওয়াঙ্গালা ডান্সটা এখানে আমি সচরাচর তেমনভাবে পারফেক্টভাবে দেখতে পাইনি বলে আমি মেঘালয় থেকে এনেছি। ডারলংয়ের যেটা চেরো ডান্স আছে, ওটাও আমরা মিজোরাম থেকে এনেছি। Santal এখানে আছে, কমিউনিটিও আছে, মুন্ডা আছে, তথাপি আমি সাঁওতালের ডান্স, করম ডান্স যেটা মুন্ডাদের ওইটা, আর সাঁওতাল ডান্স যেটা আমরা বোলপুর থেকে এনেছি। আদার্স যেগুলো আছে এখানে ত্রিপুরাতে সবগুলোই পেয়েছি। মোটামুটি একটা কালারফুল দেখতে পাবেন। আমাদের বাঙালিদের সাবেকিয়ানা, আমাদের বাঙালিদের যেটা ধামাইল নাচ, গান, ফোক গান, বাউল গান সবই এখানে আমরা এনজয় করতে পারবো। আশা করি সকলের ভালো লাগবে। তার সঙ্গে আমি আজকে আমাদের ত্রিপুরাবাসীদের বা আমাদের যে ইউথ জেনারেশন আছে সকলকে আমি একটা বার্তা দিতে চাই। এই প্রোগ্রামের মাধ্যমে আমরা সম্প্রীতিকে আরও বন্ডিং বানাতে চাই, আরও ভালোভাবে মিষ্টতার একটা ঐক্যতান বানাতে চাই। কেন বানাতে